Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 17 July 2025. The DC kupitirira kuwatumikira Malawi mosafoka. Pamene ena akuona ngati ndikubwerera mbuyo, ndi pamenenso tikuthira magiya ina. Ine sindimanyumwisidwa ndi wina aliyense. Ndipo dzulodzuloli ndinali ku Mzimba ndi gulu lonse la Malawi First kuwatumikira Malawi akumpoto amene anamizidwa za Mombera University. Ndipo ndikufuna ndinene pano kunena kuti palibe kubwerera mbuyo. Zonse zimene tazikonza, kuwalembera makalata aku Minister of Finance, kuwalembera makalata aku Minister of Transport, kuwalembera makalata aku Education, kuwalembera makalata aku ACB, ndi cholinga kuti chilungamo chiziwike, chifukwa m'Malawi muno anthu ena andale akulitenga dziko lino kukhala dimba lawo lokuti azitengerapo makobiri, kumadya ndalama, ndalama za Amalawi, mopanda kuganizirapo kapena kuperekapo chisoni ndi mmene Amalawi akuvutikira muno m'Malawi. Muzipatala mulibe mankhwala, ana akulephera sukulu chifukwa cha fees, kumangowanamiza kuti kuli ma loans board, koma zonsezo zili zonama. Zinthu zathu muno m'Malawi zambiri zasokonekera. Even madera ena akusowa even chakudya chimene kuti anthu azidya. Anthu amene ali ku South Africa, mukaafunsa, ambiri akukhalira mkati kugona nyumba, sakutulukayi. Boma la Malawi silikupangapo kena kalikonse kuwathandiza anthu amene ali ku South Africa. Tikunena pano ena ali mu ndende, akukhala miyezi miyezi osadya, kumavutika. Koma yet kumeneko ku South Africa ko kuli nthumwi zimene zinatumizidwa kuti ziziyang'anira anthu akumeneko ku South Africa ko. Kukhala ngati dziko lathu kulibe kwa atsogoleri amene akuyenera kuti azitengapo mbali akamaona Malawi akuvutika m'mayiko. Even ulo pa Mozambiki pompa, munthu amati akamangidwa kumeneko amakhala ngati ndi kapolo, kumenyedwa, and yet kumeneko kuli Amalawi amene anapita kukagwira ntchito kuwatumikira Amalawiwo, koma palibe chimene amapanga. So ine wina ake sangandivutise ati kapena kumandinyumwisa. Nkhani ya ku Mombera University tiyitengera patali pakana chilungamo chichitike, ndipo tiyitanisa mbali zonse kupita pa Mombera pompo kuti akalongosole kuti kodi ngati ma contractors ndalama zidayenda bwanji, chifukwa m'Malawi muno mwachuluka uchisiru kwambiri, kufuna kuwatola Amalawi kumangowabera ndalama zawo. Lero ndilirira anthu akumchinji, ndipo uthenga umene upite kwa Lazarus Chakwera komanso bungwe la ESCOM, kunena kuti anthu aku Chikoso, anthu akwa Julaye, kwa Fanuelo, Zamani, Chakhala, Lombwa, Mawale, anthu akwatiye Mkanda akudandaula, kukudandaulani a Lazarus Chakwera kumene muliko. Mwina nkutheka kuti uthenga anthu ena sakufuna kukuwuzani, koma anthu amadera amene tatchulawa akudandaula kwambiri kunena kuti pathano zaka 3 abungwe la ESCOM litaononga mbewu zawo, kuwaonongera nyumba zawo, kuwaonongera mitengo yawo, ati chifukwa chofuna kuyika mawaya a nthambo za magesi zopita ku famu yanu kuja. Munakayendera nthawi inache kuuza ziko ngati mukuyendera minda ya anthu kuja, koma mundawo uli wanu kuja kumchinji kuja kwa Mkanda kuja kumene a Lazarus Chakwera mumapanga matama nthawi inache kumakhala ngati mukuyendera mbewu ndikumawuza anthu kuti azilima mbewu, ndizofunikira kwambiri, chimanga ndichofunikira, koma chimangacho chili chanu kwatiye Mkanda. Mizi imeneyi anthu akudandaula kwambiri ukuku kwa Chikoso, kwa Julaye, kwa Mawale, kwa Chakhala, kwa Lombwa, Fanuelo, Zamani. Anthu akulirira ndalama zawo. Akapita kwa DC kumchinji Akungowauza kuti bwerani mawa. Akapita kwa mafumu kukadandaula, akungoti yadikira ndikaye tifufuze. Kupita kwa adindolo, kwa MP, palibe amene akuwathandiza. Ndi anthu akunena kuti nanga popeza anthu tikupita ku kampeni, zamawa sizikuziwika. Tikunena tu inu a Lazarus Chakwera ndi nyumba yanu ndi ana anu, munda wanu wa kumchinji kwatiye mkanda kwa anthu amene wa mizi imene tayinenayi, adawononga a ESCOM, adawononga mbewu za anthu, adawononga nyumba za anthu, adawononga mitengo ya anthu. Munangoanamiza mutabwera kuzapanga assessment a ESCOM wo. Magesi akenso amarepu, osakhala kuti ndi olipira oyi. Magesiwo ndi amarepu amene mwatenga ndi kukasiya kufamu kwanu kumchinji. Anthu akumeneko akudandaula kwambiri kunena kuti palibe chimene akulandirapo ngati mayankho omveka, chifukwa chonena kuti anthu amene wadikirira kwa nthawi yayitali. So ine, anthu amene atandipeza ndi uthenga umenewo, madandaulo ngati president wa anthu osauka amene sindiyang'ana kuti uku ndi kunchinji kapena chigawo chapakati kapena uku ndi kukasungu kapena uku ndi kudowa kapena uku ndi kusalima kapena uku ndi kumangochi kapena uku ndi kunsanje, ine ndimang'amba pena paliponse, ndimangoyima pa chilungamo. Ndafuna ndikuwuzeni, mwina nkhoza kumagona kumaona ngati zonse zili bwino, makamaka apa pamene anthu akupita ku kampeni, kunena kuti mukhoza kupita ku Mchinji inu ndikumakaomberedwa kumanja, osadziwa kuti manjawo mukutukwanidwa. Anthu aku Mchinji akufuna ndalama zawo. Sitikudziwa kuti mmamva bwanji mukamawaseweresa anthu osauka, kumapitirira kumazunza anthu. Anthu osiyanasiyana akuzunzika muno m'Malawi, makamaka nkhani imene ya compensation, chifukwa even olo kumakhoti kwathu nkhani za compensation zi anthu akudandaula kwambiri, nkhani za pension anthu akudandaula kwambiri, ma salaries anthu akudandaula kwambiri. Ngakhale omwewa amene amagulisa aujeni a feterezawa, ma agent a fetereza amene mma aboma amatenga ndi kumagulisa fetereza malo osiyanasiyana ozera ku smallholder, pakana lero anthu amene wa ma salaries yawo sakutuluka. Mwezi uno ndi wachitatu, komanso analonjezedwa kuti azalandira ma 400,000 mu boma limene ili boma lokuba. Ngakhale olo mabungwe amene, olo a MEC amene akuyendesa zisankhowa, pakana lero anthu akudandaulabe, ndalama zawo kulibe. Apolisi, maziphunzisi sanalandire ndalama zawo za ma phase, ndi ma phase wonse kuchokera phase 1 but up to the last phase anthu sanalandire ndalama zawo. Ndiye ndikumafunsa kuti kodi mwati mukufuna muyendese chisankho, chisankho chake chiticho, ngati mukulephera kulipira anthu, ngati mukulephera ndondomeko zimene zikuyenera zizisatidwa kuzera ku malamulo anthu, ndiye kuti zisankho zomuziyendesa bwanji? So tafuna ndikuuze na Lazarus Chakwera mama wa uno, makamaka inu amene mwazungulira, amene mmati Chakwera delivers aja, tisanachite deliver tu kumchinji uko kumene anthu akudandaula kwambiri. Nkhani ina imene yachiwiri imene tikufuna tikambe pano ndiyopita ku chipani cha DPP. A DPP adandaula kwambiri pa nkhani imene ikuchitika ya makomishona, imene a MEC akupanga daladala kusamusankha komishona ochokera ku DPP. Sitikudziwa kuti mukuopa chani, koma chipani cha DPP chadandaula. Pamene inu a chipani cha DPP mukudandaulira MEC, ndafunanso ndikudandaulireni kunena kuti yes, zimene mukunenazo ndizoona, kunena kuti a Macford Somanje sanapangidwe confirmed kuti akhale commissioner. Komanso zimene zizi, inuyonso munyumba mwanumo muyang'anemo bwinobwino, chifukwa pena pakenso ngati kunkhatabe uku sikuli bwino, komanso kumwanza sikuli bwino. Pamene mukupita ku zisankho, munapereka kale masatifiketi kwa anthu amene akufuna kukuyimirirani madera osiyanasiyana ngati aphungu komanso makhansala. Ndizomvetsa lero chisoni kumamva kuti kunkhatabe North anthu kumeneko auzidwa kuti leroli, lero ati kuli masankho ena ama primaries. Kumadabwa kuti aa, kodi sione chikuchitika ndi chani? Muzipani mutu muli zachinyengo zimene zikuchitika, anthu akungokuyang'anani. Iyi inali nthawi yonena kuti mukanabweretsa peace in your houses, in your parties. Leroli mukawauze anthu akunkhatabe Kuti tiyeni tsopano tikapangenso zisankho kawiri, yet munampasa munthu certificate, munthu anakalipira ku MEC, munthuyo munamusankha nokha. Lero limakhala mwalandira ndalama. Akuluakulu aku North kwa DPP, mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa iyi ndi crucial period imene simunayenerenso kumabweresa ma confusion muzipani mwanu. Chimodzimodzinso kumwanza uku, kumwanzanso kuli mavuto okhaokha okhuzana ndi ma shadow. Pamene inuyo mukuwalirira a MEC, lirirani a MEC kuti amusankhe commissioner malinga ndi malamulo. Ndipo izizi sizokambirana iya, ni nkhani ya straight. Unayenera kuti munthu asankhidwe kuchokera ku DPP commissioner, chifukwa wina amene anasankhidwa anachita resign. Lero liapereka zina, a MEC akuliopa zina lija. Kaya akuliopera chani? Kungomva kuti Somanje ndikuliopa zina lija, mukayesa masewera. Ndiye tikupempheni inu a DPP, pamene mukulemba makalata olira kuwalirira a MEC, inenso ndikukulilirani inu ndi Amalawi, makamaka aku Nkhata Bay, kumene lero akuti mwayitanisa kuti mupange ma primaries, yet munthuyo munamusankhako kale. Izi ndikubweretsa chisokonezo kamene kuwasokoneza anthu mitu amene akonzeka kuti akavotere chipani chanu. Andinso inu azipani inu, tafuna ndikuchiteni warn kunena kuti izi mukumalimbikira m'misonkhano kuti, "Ah, ndiyima ndekha, muzandisankhe ine." A UTM mukapita uku, "A ine Kabambe." A DPP mukapita uku, "Ife ujeni professor." Ayena awonso akapita uku, amene akumvekatu kuti ali ndi Chichewa chomveka bwino ndi AFORD, Enoch Chihana, mwana wosazikonda, akuchita kuneneratu straight kuti iwowo adzasapota DPP. Kuti nanga zipani zinazi muyima panokha? Iyi si game yodikirira round 2. Mmene avutikira Amalawi, sizomadikiraso kunena kuti, "Ah, tikufuna tizagwirizane tikapita round 2." Afu akuluakulu, mukunamizana, mukunamizana. Even ku UTM uko musamanamizane kwambiri. Anthu apa social media amanamizatu. Ngati munyake wa chipanicho analephera kupeza mavoti 2 million, sindikukhulupirira kuti mavotiyo tingawapeze lero, koma mutagwirizana zinthu zingayende bwino. Uthenga wanga osiriza mamawa uno ndi pempho limene likupita kwa inu Amalawi, kunena kuti musayiwalire, pamene ena mukufunda m'manyumba mwanu, alipo ena amene sakufunda. Musayiwalire kuti pamene inu mukuvala, alipo ena sakuvala. Pamene inu mukudya, alipo ena sakudya. Ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti kukasasire ku Nkhata Bay kuli anthu amene anathamangisidwa ndi boma la Chakwera kuzera kwa wamkulu wa ame, kuwathamangisa anthu kumalo awo ndikukasiya pa msasa kukasasire ku CCAP Livingstonia Synod. Nyengo ino yozizira, kumeneko ana akudwala zibayo, akuluakulu akudwalako zibayo. Tithokoze ena anthu akufuna kwabwino atipasa ndalama yokwanira 700,000 imene akufuna kuti tigule mablanketi, tikapereke ku Kasasire. Komanso tithokoze mabanja ena akulilongwe amene atipasa zovala kuti tikapereke ku Kasasire ku Nkhata Bay, anzathu amene akuvutika kumeneko. Tipemphe Amalawi akufuna kwabwino, osakhala mukakamiza, koma mukupemphani kunena kuti amene ali nako kothekera, thandizani anzathu kuzera ku Malawi First aku Nkhata Bay amene tikufuna tikonze ulendo okapereka mablanketi komanso zovala kwa ana amene ndi ovutika, akuluakulu amene alibe chakudya. China chilichonse chimene inu mungatipase, ife a Malawi First tikapereka. Ndipo tikunena pano tili ndi zovala komanso tili ndi ndalama imene tikufuna tikagule mablanketi okwanira 700,000. And tikupempheni Amalawi akufuna kwabwino, kalikonse kamene muli nako, kaya ndi zovala, kaya ndi ndalama, tikhulupirireni, zimene zititenga tikakuperekereni ku Kasasire kumene anthu akuzunzika kwambiri. Pakana lero boma la Chakwera likupita pakana ku kampeni osachita resolve issue ya ku Kasasire, ndipo anthu akumwalira kwambiri pa camp imeneyi. Tikupempheni inu anthu amene muli maiko akunja komanso Amalawi akufuna kwabwino, tayimbani foni pa 0 ma 9 2 365 ma 9 8. maziro 3 5, ndipo muzalankhula ndine, president wa Malawi First, Bon Kalindo, ndipo tizatenga chithandizo chanu chimene muzaperekacho kukapereka kwa anthu akukasasire opanda chinyengo china chilichonse. Mulungu amadalitsa dzanja lopereka kusiyana ndi lolandira. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.